Mwanchumo ligerelia na gukwani wanandonsia sobereta semaragoba ya wono chinga kishira na inde gukwarigania semesa ya mangana mayali tukarigalia Jumatano sitalike merongebere na kenda umutenyo gatatu mwaka boichiri bubere na merongebere na itatu na mange habere ka okolekana kurwase mambi ya lenge ntambe ayubana seri wango chikugo sansamura na Ensa Eyemo ya wono maragoba ime ya Afrika ya mocha Gusii East Africa nukugana kwa nabuna hali tukolia oneligi ya lenge nga kienda wano gukwarigania tomanya ni asenchira iyo boy kirano nabokondra gutubwati ya gwetere nsemeli mtandao nsema ya Facebook Ndizi TV News Digital nabega nsemeli ya YouTube nabokotera buna Ndizi TV News litanganike gimma tunyara mangana yo senchira yoko ya chuta. Excellency, the President was here the other day and he directed that we look at modalities on how we can move the prison to another land, maybe more viable, more expansive, where we can also be able to farm and do other things. Emerobelyo yoko nganyechera yabasibwa kurugati yo mochobo songo Kisii prison ligo ya chakire bene nkayere irogo sento komanye. Kuba kerambia mona for this day kuwa abambe batu ande Gusii tumpaizwa na abatevi na tuna na bitu DM timbu atipati ndero jo yenye pati yo mugambi turuto ikirano tena nero mugambi ra polisi oyo kabero mo governor we county ya Kisii James Yongwa na Janet Yangara buno mu women rep wa bekire chugo tobe nego so UDN na kwebwatirane na Kenya kwanza. Unaka jamaa amekataa kuongea na sisi. Bei ya unga, bei ya mafuta ya kupika, bei ya petroli. Sasa mambo ya kesho tutaendelea. Serikali nere tararigani chinkwana na intu ikatorobe kanali tukolyanki buna twerobere tyote birerera moro dinga. Asa yomone yanda manga isaranso ikabono komanya senchire yobo ikirano litoko bwatira nero gwetira somona wimanyiriyo igakuru kwa Joshua utali tangani kigima konya chako mwancho muligerelia igotoko chaka koragaiga asorogongo rwa Gusii kulenda amangana lenge tomburae anase chinsemo oyo kabero mo governor we county ya Kisii James Yongwa nabo igono yo kabero mo women rebe county ya Kisii Janet Yongera bono ni goba soire bene asomo boli bwa Kenya kwanza Maiga yoko bekura chugu tabani litukolia na kwebwaterane kyama kelekia ODM ose kyama kelekia UDA ningo chinga kie chibono ongwaye atabiribu nacho kumubwate Silvana Siosoro anena sobo choli boli bose na kubwate sia omuraibwense William Samuel Ruto maiga yoko sose kyama kelia kia UDA mulikito dipana sanya na robocho rwa senchera yobikirano. Abange nigo bagenderere konganya guchese kyama kya UDA litukolia rero nigo yo kabeiro mugavana we county ya Kisii James Omaribongwae na bali abarenge kumusira beli kyabene ko babanyakiombe be kyama kya UDA kuba kerambia mona for this day kuwa abambe batu ande Gusii tumpaizwa na abatevi na tuna na bitu DM timbu atipati ndero jo yenye pati yo mugambi turuto ikirano tena nero mugambi ra polisi muganjirana no muntu yo mitanere cyane tuneno arengerera muganjirana na tokegare biyamo nesoko kuratira chinga kecho boigo yo kabero mugwimenere pwe county ya Kisii Janet Yongera tatigiri maega aso kwelikia na konganya kurwase kyama kya ODM na kubwata nane kyama kya UDA asabaga kwalira ndigwa bene no mubunge o South Mugirango Silvana Siosoro oyore majority whip ase ekyama kya UDA ero tuyo ko monene mono ekero oyo kabero mugaba no Kisii amona obudende kutomukoro Janet Yongera na James Yongwa ebigo bamwa amona abasani babo bonse timu ya wekima legislature cya bucyozi konganya kuru ekyaba kyo byema bakole banganye kare kimono waswase kyamekijya biri ko gabireze biko timu ya UDA opozwa mo nje amana kushikwa da ko ba kushikwa no sama sikani na kono kere kyamekijya ite ko Gusii edisha yo por na Gusii bono iga
litunda lya vumbi ndikuwa atibono mu yana mbali bawo tena bako kambira litunda busoko nduro cyose balo cyose akeko ra ndikuwa tera no ko monene abagambi baikaranse tekero kuba Kisii County Assembly no bana abaisiye about 10 of them abaraya bakuru bakarengo in the last parliament para colleague asimu shimo Jackson boy all that 5 abara once banganyire uchasike komentera naye nigo bono omubungo kitutu cha Chenot Javed Nyakundi oyoro mugachibwe kiama kya UDA atebanga chinga kichieke manyerero kiri tunda chiarire bono tigabaye eke manyerero kiri toke ribaga ili banyare gokorera abana inchi ba Kenya emirimo kumukaribisha rero se kiama kya UDA inche uno treasurer inchende member number 6500 na rero kuna bisa so iriga era are member 9,101,000. Nakane komera akaira 9,102,000. Itunda ingakiri itunda yairi. Bono na matoka tubwate. Umaire rito kelia beire, nikuze tukuma rito kelia beire iliko baye. Yeno UDA. Iko karibu SUDA na itu una UDA eto ukaribisha kirumu. Ko reporter ya Igetaseni Ndizi TV Eritrea Nendipon Asanya Mbiye muno mulikito dipo nasanya sorobocho rwa senchire yoboikirano gotigana yobono mwancho muligereria bono meroberi yobene yogo chikonganya chera yabasibwa eyereme yomocho bosongo Kisii prison nigo yachakire maiga Ensa meretene mangana yokuligere chimbwa nechitabye chingiya gotarera county ya Kisii egochika kwa rugo bono nomurayi bwense William Samuel Ruto karabwa detaro ya iki yaita ime yorgongo rwa Gusii nigo bakulige chinchira anase chere yera sikonganyigwa elibono county ya Kisii ane omocho bosongo onyariri baga ryokogarigwa beno muri keito Mirded Momanyi na roboti rwa senchira yoboime. Serikali ya Kenya insi yoborai bwaye Dr. William Ruto nigo egendrete kubeka emirobiri bene eriokinia obokoreri. Litukolia lero nigo omuliki obotambe asensemo yokorose chimbwa Gusii Correctional Services omusubati Mary Mudhoni atalera echere ya Kisii Main Prison eriokoligereria chinchira baracho kubwatia eriokorabuna abasibwa mbachikonganyigwa gocha asaragia naenda bwateri bagali yogokora ebintu binde ebyao naye nigagocha maiga yomurai bwense gotangasa benenga nachigokonya abasibwa konyora asanene ase gati yabarayibekirana ase omoyego yonga monaba obisabo borendi amonaba obisakurwa ase county ya Kisii gati yabo omo county secretary James Ntabo ase omusubati Mary arengena yaiga. Our mission was one. His Excellency the President was here the other day and he directed that we look at modalities on how we can move the prison to another land, maybe more viable, more expansive, where we can also be able to farm and do other things. As you very well know, Correctional Services Department, our key mandate is to correct individuals. So all these men and women who are in the women prison who are here are offenders or people who have come into conflict with the law, and we are very much encouraged when we keep on correcting them so that when time comes for reintegration, they will be able to fit properly in the society. So basically, mine was to come and see, look into the issue, and we can start working on how to work on the presidential directive. Nigo Mary ateba ekirenga kiabono koranga abasibwango chabale konyora asagi abakurara. We want to soften their hearts so that when we are doing rehabilitative process and we are doing the correctional process, we are able to speak to human beings, and therefore that is why we have our campaign to have one prisoner, one bed, one mattress, that each one of them can have a bed, a place to sleep, and a blanket to cover themselves. Asichinga kecho nigo asaba ebine bikebikego chakona chwa egenka iliogo Kenya enambe nyinge asechera ya Kisii. In here, 70% of the inmates right now are remandees. That means there are people who wake up in the morning, they dress up, they shower, they sleep,
and they eat and do nothing else because they are still not sentenced, and therefore they are still using government money. And when you listen to some of the cases, there are issues that could have been sorted at the lowest level of, the lowest level of engagement, conflicts in the society. It would be important that the society manages their conflict at the ground level, at the family level, at the society level, at the nyumba kumi, the village elders. So even here in Kisii, I would request the village elders. Those issues that are bothering the families, if people can sit down and talk about them instead of running to the authorities, it would be more prudent, more productive than basically being in the court every now and then. Kuripotelia igetaseni kia Ndizi TV, ilitaliane Mildred Momanyi. Biamono mulikito Mildred Momanyi asorobochi rwa senchire yobo ikirano gotigana yobone tokomera no mulikito Frida Kerubo obyogo tumanyibuna amaega yobo cholo kolekana sensemo ya matatu igase county ya Kisii asekyombekia matatu owners association litukulia reni go batwarege corona bwatani kurwa sekyombekia matatu workers association likanyara gukwana amangana renge tobo korya sabate una mbaje kubwatira naso bwamorobochi rwa senchira yobo imera. Bunenchere Eyemo yokwene kyobokoleri obuya ase sekta ya matatu nigo abaraikurwa sekyombegia matatu owners association babakumira n'abakolimero mukurwa sekyombegia matatu workers association ase okorongeya sekta yo itukoria rero buna torega twa chakire gasi twachoru bune byongozi bya matatu. We've started addressing the pertinent issues tikosumbwa abana matatu ase Mokiobo Songo na Nyanza ngima. So today was our first day in office. Twachakire gas n'abantu bonse ba matatu abanyeko bwato mochando ntu abatebyo obusiaitere makuta no garia. We've opened the office na bamogo chororo mototebi chishida kyaino kyonse mobwate kya matatu. Omunyakirogo okongo musenigo abolia okobweterana asaraga byara bali bakobaruta amagena ase abagania kwerobelia oboikiranu togo sabaiga tigatobwaterana emereme ya matatu nainde naliko basabanga moba balemu ekiagera balimu atiga isiko na barasiko baruta amagena ba ekiagera karo atigirusiko ancherana nga togoba omurai kinga gichons Nonyaninche litukeli mokongo neike ekaro chikura chira chigwakwa ninyorengwa machema no munga wa choruti ngorrabobe Boigo nigo ene kibuna ase sekta ya matatu tebwati okongusanana ase abolia serikali ya county ya Kisii ko bategerera na gusonsora emechando babwate sekta yetu ya matatu ntobuga disegi endeyons na endenche ase sema y'abafanyikazi tingwanja muntu arute serikali ya magena nigo totagete totebererani ekiagera sobo maene mbolinga omuntu tokugwak minus serikali tekugwak minus omwananchi kolengana n'abantu nyene matatu nigo bagania gocha amo na gotebererania ase okoyeneki ebango ye county nkomentere ntutwale gusaba serikali amararamika ito togotwara nigo togotwara buna ekiombe kya matatu tochamo n'abantu be serikali tokwana asa amagosa abeire toikaranse tweresane amagosa ayo nyale ko bakohera na wakasi baregaiga nigo togobasaba mokore gasi engia egekogera nino mokogera twakana revenue kolende nigo bamuchirie bali bairusananire korwa ase ekyombekyo ase baene kibuna nigo bakoleta ogwatananekana abantu mbale baunga beunganirire na kando bagotebanga n'abantu ba matatu ase chairman yale ase committee ye meeting era ase chairman yaito itale okoroku okongo ase mugaka magwale ya no mogoa eyinero bono matatu abantu nyene matatu nigo baboligwa kurigereria abakoli emerimo nabo igo kwenana amaskani ase abobisa be county ntutu ware goteba iga ase matatu tobe no bono bwabeire gatwachakire gas omokori itemeremo workers ko somonto rubese bwemeremo teto konya ne komonere tobakonye ndobasa ko babantu babatachiri
tosende chinde tugukana nga tutara umuntu yori mayigagiga bona nigo abantu nyene matatu baboligo gwesokia ase obonge elyokwelikia ase kyombegia matatu Owners Association elyogotwala obwamate obuyana boigo kweneki obokoleri obuya ase sekta ya matatu legotebya abantu bali bande ba matatu owners oyo koruku eona noyo bwategazi bachiche baso ase kyombekia owners nalitora ikereri ichiyo nalitora rete sanity ase matatu nalitora oroki matatu nga nemeremo Frida Kerubo, Ndizi TV. Biamono omuriketo Frida Kerubo asoro bochurwa senchera yobo ikirano gotigana yumo nchumulikira no mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarate rizukoliya nige kabosibwe bunge ya senate rikonyara kwera igoro yobo tumeke bwechibe sana samangana lengeta mache Gusii wasko ase kambani ya mache bare kubatoka mache igaso rugongo ruwa Gusii na bosibwe bunge yarati nige gerna gotoya una chibe sase kambani chabere chugutumeka senchere wendete ayamaga yokwe murunga ni kwa una chibe sasa mache sase kambani ya mache ya wasko nchitumegetia senchira iwendrete nsa chemugaso na mangana lengeiga ase bunge ye senate. Good morning everyone. Through the chair, my name is David Tobure, chairman of the board management of Wasko. Honorable Chair, my name is CPA Alias Mogoi, accountant, Wasko. Honorable Chair and members present, good morning. My name is Lucy Wahito, the Managing Director of Gusii Water and Sanitation Company. Good morning, Chair and the Honorable Senators. My name is Kenneth Abincha, CC Finance, Kisii County. Thank you. Honorable Chair and members, my name is Alfred Nyandika, County Attorney. I, Paul Simbarate, do solemnly swear that the evidence that I shall give before this committee in respect of the matter before the committee shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. So help me God. Na gotigana ibono mwancho mulikergo ikase county ya Nyamira sato komera no murikete job maangi yogo tumanye buna gati ya menye kurase county ya Nyamira niko batebere buna goikabagendere korobe kana buna babete bago chikono muri wazimi 1 Kenya soko murunganiria okonga kwebinto anene asichinse anoina bogati ya boni ko batebire onye korobe kana nkoliko chiko kolekana igobagane serikali ya Kenya kwanza koene kinkojirire ligori ryebinto robochurwa senchera yobo ikirano okorobekana gwekiombekya azimio la umoja okogendrete nigo koimokirie amaberera asense icho ya Kenya ntoire getambukiro gusangana amenyi be county Nyamira elinde koigwa ebirengerere byabo igoro ya mandamanaya Raila Odinga tosoke barakera Ramisi na Monday tonyakore na liara totegerera gekora bwangire goikie binto asabete chikura buya baona ocheirwe ingiago tosumbuera indwa ndipoza tuanze mambo ya maandamano. So mi naona hii maandamano si ya maana kwa wakati huu saizi. Igatia bamenyi be county Nyamira nigo babwate agosemeria buna omwelyo bweli tuko na chikoirera agokeiwo wekerengo kyobugima kugera maandamano ayo nigale ase gati yogotetea mwananchi anene mono nigata getobo sibo suke kurwa ase siringi 230 ase bona iga oikaboike no siringi 70 obo sio wekera bura turumboke boika chibesa chinganecho no nya no murayo itobo bisandi uyo gendreta korera maandamano ayo agenderegera obo sio bogwe nere na bakoira nanse egekogera mwananchi agendreta kurwanirira Raila Odinga egenta kurwanirira no mo Kenya anyore ebintu agoreri igorirense bono nje nare go support nanje no muntu bwasimiu mbateba enero enchera bagenete era chikuirira serikali koigwa ebirero byaba Kenya gondo mokacho Nyamira County gondo mwana boda boda nchengo ta maandamano ayo gale byasenge yetu wachandikire murengo bwazimio na ende nchengo support ya maandamano kabisa maandamano agenderera asengencho ntwa promise ko bintu mbibeti matiga bandamane bintu bira nese abananchi babe buya county yetu ya Nyamira na tata na kiyo mungwana atakonyire gesaira chikure chintoro jingata atakonyete ense moyende mbagikelia amaandamano ayo asibasa babaraiba azimio la umoja kwa serikali ribaga era kora emeremo maandamano ambayo inaendelea Kenya
mimi naona si mzuri, mimi napinga. Kwa sababu wakati huu ni wakati wa kazi. Ruto ameingia kwa uongozi karibuni hivi, ningependa kusema tumpatie nafasi. Afanye kazi yake, tumpatie hata mwaka mmoja, afanye kazi yake. Akishindwa ndipoza tuanze mambo ya maandamano. Mimi maandamano inifurahishi sababu atuendelee mbele. Tunaharibu zile tulishatengeneza. Kama tutaandamana ile ya peacefully ni sawa, lakini si ile yetu ya Kisumu. Nigo basaba baraya bukoigwana na elinde goke yali iberera lya siasa iligendrete gukina imense icho ya Kenya. Bari kurigie kiongozi ngoja kere bakwane ngora baigwane chu maandamano yaenderere Kenya ngusarekere esarekeranie abantu baitu bari siko baumie onyorera nde yabere una kurutuo 7 yarenge gocha Kurwasi County Nyamira gingo reporter ya Ndizi TV Job Maangi. Biyamuno muri kito Job Maangi asorobochirwa senchira yobo ikiranu ane kurwase county ya Nyamira bono echiro ya kegoge yogotoka bono ase bunge ya Tuta North ngati echiro yubono egokonya banta bankuro chugwod nyinge ase bunge ya Tuta North ritukuliarira nigo bakorobochori bene asogochora barayibara chwikirania oburai ase chire yobora yobo igona boigona bochori yobo nigo bwakolekana senchira yomorembe buno muri kito Demo Steven agotomanya. Echiro ya kegogi nere echire nere ime kitutu cha North ekorenta mabonchori mono koruchu wodi cha kegogi Monyerero Marani amona sensikera Alhamisi amona Jumamosi. Asege kekenene kia lero nigaba bisabo bonchori korwe county ya Kisii bara omurobeli bwabochori bwabateneri bwe kamati echire yuo. Omorobeli oyuo nigo chaka kogenderana kwera asobotera ruchinsa chia mugaso asama chibye chikura somwe Eyemo Eyemo nababui kwegwekerenga kyogo chengera. Ntobwate ekirogo kyobo chairperson oyo chikoba market administrator obwaterana ne committee okoregasi ye chiro barenge batatu Juvenalis Kerauma Obino 54 Ereki Mongare Mwaro 116 Samuel Andrew Nyagaka Mwaro 67 ase chikule cheito yochile Democratic. These are two brothers. Everybody. Samuel Mwaro na Ereki Mwaro. Sinibo. Sasa abariko chikura bonsi nabaya lakini oyo ira igakoro kwa Ereki Mongare Mwaro Otuke. Omunyakirogo mochore narue ira yokora kegogi asobo ngaini bwanchira ribota iyo asarue ira yokwene kyabuna echire yuerere netware chinyomba chobo chenu amune chitaya chisaine elyo kwegerero bonchoreria egentongo promise abonchoreria bakegogi bons ditangani county yetu ya Kisii no mo MC yetu mo Jared inkelinga chichonto bwati Kipark Street ekisaligete egotogaria kibindu bindu era sorore mbeita abantu baito ntoteme torwanie pake ebintu byonsi bikirane. Thank you. Ne chino ntolipe ande ntoligereria abande bali batayikonyanyaswa mbanyanyaswa nabaina ningambi yamona sengenchu yogonchora nandi mwangiranirie asengenchu yokobaterera kubagambira enje tiganya sanko onyenga mbase kene tintume ko bolimu aba bisabo boncheri mbaru ira yokubwatira nabaraya bachore abo bararaya sega kiemya ketatu leaders yaba basoira obisi chairman tari abwe kugokore gazi abantu bawo chigokore gazi nabanya biashara bakegogi market inuni numo chigokore chairman ne committee ya soire ne yego totena ki ina kiegasi goko lakini abantu bote gazi mbarabi igoto support county government ya Kisii ese kubwatira ne committee ne chairman erinde tonyare okore bintu birenga bibere egetangani tonyare kumanage chiro yeito na gokore bintu kuringana na matako ye chireye.
Kuripoteria Ndizi TV kurue chiru ya Kegogi Ward Kitutu Chache North Erietariane Ndemo Steven. Biamono humurikeito Ndemo Steven na hasorobote ya senchira jabene hane kurwase bunge yo ya Kitutu Chache North. Mwachumulike wano na mangeto kwariganireti nyirabono okorobekana kuroberi tukoliyankyo no muruwazime wan Kenya ni gokolero oroboti runto kumanye karochi aragire tinsa isato chiabotuko boigoni gorigadi gashagwa ateberuna mbali gochuwanchirana Raila Odinga gosoa serikali ya yonsi ne karochi aragire tinsa isato chiabono botuko boigoni nyirabono tinsa isato chiabotuko mega yokonyora mangana majentukomera na nomu MC we wodi ya Nyakwa Cosmas yo yage oibono gochugosanga munento gotera Ndizi TV karochi aragire isato chiabono botuko kubono enkwana yaone libolia obene anogocha semu MC we wodi ya Nyakwa Cosmas yo yage nabo konyara konyebeka tayari chikoro gaisa tutogosanga monere libono onyale gosanga amona intwaso wa muri doko botera nero gotera so muntu himanyiryo igakoro kwa Joshua Auta ekarokele Petro nira mukera haine kichibi cha monere gicha wikire asenchira yobo ikirana nsemo ye mtandao Facebook Ndizi TV News the digital na bigenseme ya YouTube na bokotana buna Ndizi TV News so menesa chabo tukweliterana nchinkuru kwa Vincent.